A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa man yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amri qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Pada malam ini insya-Allah saya akan bacakan satu hikmah yang lain, yaitu yang berkaitan dengan pandangan makhluk dan pandangan Allah. Kebaikan yang makhluk janjikan dan apa yang Allah janjikan. Tuan-tuan dan puan sekalian, tadi dalam mukadimah kuliah saya bacakan ayat 2 sampai pertengahan ayat 3 surah At-Talaq yang menyebutkan tentang perintah Allah supaya kita bertakwa. Kalau kita bertakwa kepada Allah, Allah jadikan untuk kita jalan keluar daripada berbagai masalah dunia dan akhirat, dan Allah akan kurniakan kita rezeki zahir dan batin yang tak sangka-sangka. Begitu juga perkara kedua berkaitan dengan tawakal. Kalau kita bertawakal, benar-benar tawakal kepada Allah, maka Allah cukup menjadi tempat pergantungan kita. Allah lah yang akan menyelesaikan apa juga masalah dan keperluan kita. Tetapi tuan-tuan, hendaklah kita ketahui banyak perkara yang boleh merosakkan ketakwaan kita dan tawakal kita. Antara yang boleh merosakkan ketakwaan kita dan tawakal kita ialah manusia, masyarakat kita sendiri. Sebab itulah Ibnu Athilah tadi dia menyebutkan, Ibnu Athilah dia menyebutkan sebagai panduan kepada kita. Dia kata, ghayyib nadral khalqi ilaika binadrillah ilaika wa ghayyib akbalahum alaika bisuhudi ikbalihi alaika. Maksudnya ghaib ini artinya hilangkan, gaibkan, jangan pedulikan apa dia, pandangan manusia, hilangkan daripada pemikiran anda, daripada hati anda. Pandangan manusia ini jangan dipikir-pikir, jangan dimasukkan ke dalam hati, dalam akal kita pun jangan bagi masuk, dalam hati pun jangan bagi masuk. Kita tentulah maklum apa pandangan manusia, dengan cara apa? Kata Ibnu Athilah, binadrillah ilaika, dengan cara gantikan saja pandangan manusia itu dengan pandangan Allah. Kita ada dua pandangan, satu pandangan manusia, kedua pandangan Allah. Di Ibnu Athilah beritahu kita, ambil saja pandangan Allah, buang pandangan manusia. Ini yang pertama. Kalau kita boleh buang pandangan manusia, ambil dan pegang dengan teguh pandangan Allah, insya-Allah kita boleh bertakwa kepada Allah dengan selesa. Kita boleh bertawakal kepada Allah dengan sebaik-baiknya. Selalu mengganggu, pandangan manusia ini selalu mengganggu urusan kita kepada Allah Subhanahu wa taala.
Misalnya kenapa rasuah boleh berlaku? Karena orang yang melakukan rasuah ini memandang pandangan manusia. Selain daripada memandang pandangan manusia, memandang apa yang manusia beri, kebaikan yang dijanjikan oleh manusia. Inilah Ibn Athilah disambung, ghayyib akbalahum alaika bisuhudi iqbalihi alaika. Hapuskan, hilangkan juga daripada pandangan anda, daripada pikiran anda, daripada hati anda, apa saja kebaikan yang dijanjikan oleh manusia, dengan cara anda musyahadah terhadap berbagai kebaikan yang Allah janjikan kepada anda. Jadi ada dua aspek, ada dua perkara yang perlu kita hilangkan daripada fikiran kita, daripada hati kita, supaya kita dapat bertakwa kepada Allah, bertawakal kepada Allah dengan sebaik-baiknya. Yang pertama, pandangan manusia jangan kita taruh di dalam fikiran kita, jangan kita biarkan masuk ke dalam hati kita. Yang kedua, yang lebih bahaya lagi, ialah berbagai kebaikan yang dijanjikan oleh manusia yang kita akan dapat, itu juga jangan sekali-kali masuk dalam pikiran kita, masuk dalam hati kita. Dengan cara apa? Kita pandang dengan mata hati berbagai kebaikan yang Allah janjikan untuk kita dunia dan akhirat kita. Barulah kita akan selamat. Barulah kita boleh melakukan ketakwaan kepada Allah sebaik-baiknya, dan kita boleh bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena memang betul lah apa yang disebutkan oleh Ibn Athilah, selalunya yang mengganggu ketakwaan kita, antara faktor yang mengganggu ketakwaan kita ialah kerana kita memikirkan manusia, memandang manusia. Apa saja kita pandangan manusia. Inilah, kita kejar dunia pun kerana pandangan manusia, kita pandang pangkat kebesaran pun kerana manusia. Tapi kalau kita mandang Allah, tuan-tuan, dan kita mandang apa yang kebaikan, rahmat dan nikmat yang Allah janjikan, insya-Allah kita akan selamat daripada pengaruh manusia. Tapi semua ini kata Ibn Athilah, bukan setakat kita gunakan ilmu dan kepahaman biasa. Ilmu dan kepahaman itu hanya sebagai asas. Yang pentingnya hendaklah kita gunakan pandangan hati kita. Hati kita hendaklah musyahadah terhadap Allah, terutamanya keagungan Allah dan kesempurnaan Allah sebagai Tuhan kita, sebagaimana yang Allah perintah kepada kita. Kalau kita ingin mengelakkan daripada kerosakan diri kita dan masyarakat kita, Bismillahirrahmanirrahim. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khaufan wa tama'ah inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Ayat ini macam tak ada kaitannya dengan kita, tapi sebenarnya ada kaitannya yang rapat dengan diri kita, ada kaitannya yang rapat dengan usaha kita bertakwa dan bertawakal kepada Allah. Ayat ini bermaksud janganlah kamu buat kerosakan di atas muka bumi ini sesudah Allah baiki. Ini ayat ini diturunkan oleh Allah disebabkan bila Nabi Muhammad
diutuskan oleh Allah kepada orang-orang Quraisy di semenanjung tanah Arab, kepada orang-orang Arab dan juga kepada seluruh manusia. Tapi Nabi dilahirkan di semenanjung tanah Arab, di Mekah. Bila Nabi sudah sampaikan ajaran Islam, dan ajaran Islam ini sudah dihayati oleh orang-orang Arab dan sekitarnya, ini berarti manusia sudah bertukar daripada jahat kepada baik. Jadi Allah ingatkan, jangan kamu buat jahat seperti dulu. Sesudah Allah baiki dengan dikirimkan, diutuskan Nabi kita Muhammad SAW. Tapi Allah bagi panduan kita, macam mana kita nak mengelak diri daripada kerosakan dan kejahatan ini. Wad'uhu khaufan wa tam'a, dengan cara kamu ndaklah sebut dan ingat Tuhan kamu Allah, ingat keagungan, kewujudannya dan keagungannya, juga kesempurnaannya, sehingga hati kamu benar-benar takut kepada Allah, benar-benar bergantung harap kepada rahmatnya. Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin, sesungguhnya rahmat Allah itu sentiasa hampir kepada golongan muhsinin. Sebenarnya tuan-tuan, kita jangan pandang sebab turunnya ayat ini. Kalau kita mau dapat pengajaran daripada ayat ini yang sebaik-baiknya, kita pandang ayat ini adalah ditujukan kepada kita. Tiap-tiap kita dihadapkan oleh Allah ayat ini. Kamu jangan buat jahat, jangan buat kerosakan tu, jangan buat jahat, apa pun kejahatan. Tapi hendaklah kamu buat baik dengan bertakwa kepada Allah, bertawakal kepada Allah. Caranya, kamu hendaklah sentiasa ingat nama Allah dan sentiasa sedar kewujudan Allah, sentiasa sedar keagungan Allah dan kesempurnaan Allah, sehingga hati kamu tak ada yang kamu takuti kecuali Allah, sehingga hati kamu tidak bergantung kepada apa pun kecuali rahmat Allah. Wad'uhu khaufan wa tam'a. Nampaknya ayat ini ringkas tuan-tuan, tapi sangat penting.